C'hwi zo brav aze ? N'oc'h ket aet da vezañ chalet na chennet na… C'hwi zo trankilik aze kwa ? N'ho peus ket klevet ar c'heloù da votañ ? Ah ben me bet on war ma oto e tont amañ em eus lakaet da paotr bihan e sinoù ar Vorikefen kwa. Ha c'hwi n'ho peus ket klevet ? Ma me 'meus klevet sañset Donald Trump 'neus c'hoant da lakaat e graban war hon bro deomp-ni. Ha ya, war-lerc'h Kanada, Panama, Groenland ya, ba Breizh bremañ. Ya, ya, opa, ya, ya, n'eo ket Bro-C'hall, Breizh. N'ho peus ket klevet ? Eo, dabot, eo, eo. Bremañ da c'houzout daoust hag ez eo gwir da vat, petra er fake news. Ar eo, bremañ 'ouzer ket ken, kar ouzhpenn 'ouzer ket un dra ebet peogwir 'z eus ket Hanouna war an tele ken. N'eus ket moaien da c'houzout ar wirionez. Non, ben, ki da c'houzout. E-pad an ehan aze, me 'meus sellet ouzh ar pellgomz aze, hag e oa roll ar respontoù a bep seurt. Hag bez' eus bet kalz tud o twitañ. Ha ya, e Breizh, Breizh aloubet gant ar Stadoù-Unanet memestra. Loïc Chesnais-Girard a zo aet da zon gant an dra-se. Ha ya, mestr ar rannvro memestra. Ha lod all, hein, Mael Kalan, Jean-Yves Van Drian, Richard Ferrand, n'int ket kontant. Petra 'moa gwelet Gilda aze, an aotrou maer n'emañ ket ket, hennezh zo bet kavet ivez gant ar Roger, Roger Bossa a raio al labour bremañ. Ya, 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 ba kit da c'houzout daoust ha gwir eo quoi, hein. Ha petra an diaoul zo deuet e-barzh e benn da hennezh, petra a vije e Breizh da bakañ anezhañ kwa, n'on ket, ni n'hon eus ket petrol kement-se kwa. Tammig mazout da chom bo er Maroko all, e vont all. Vont all ivez uzinoù nukleel, bon Brenniliz n'eo ket gwall start a jeu gant Brenniliz. Ha mengleuzioù petra, douar hein, douar prizius eus ket vije ket. N'eo ket li evit hom legumaj, brikoli, charlotez, soñj ket din, gwin 'vez ket graet kement-se ivez. Met met marteze ma vez ket asantet dezhañ e vezo lakaet taos war tout an traoù 'vez gwerzhet dezhañ, met tax, tax, tax evit gwerzhañ. Ni n'eo ket cheese 'vez gwerzhet kement-se an Amerik, na chouchenn na netra. Ouezer ket. Marteze peogwir omp-ni ivez, hein, c'hwi 'oar mat, beg an Europ e mor Atlantel kwa. Setu evit surentez evit gwelet tout ar bigi zo paseal marteze, lak ar bombezennoù. Marteze eo evit Elon Musk evit kaout n'on ket war ar menezioù arre, lakaat e vuzennoù aze da sevel, ba da sevel se kwa. Voilà. Petra an diaoul hein, hennezh en deus en e benn kwa, diaes kompren hein, diaes kompren. Ya, ya. Marteze ez eo evit ober un taol un taol hast da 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 Poutin. Hennezh en deus soñj, c'hwi 'oar, kemer tout an Europ eus Odessa betek Enez Eusa. Marteze neuze evit ober un taol. Setu, m'ho peus keloù, hein, lavarit d'ar re all an aezo. Sirius meus tra spontus quoi hein. Met me n'on ket deuet da, da, evit an dra-se evel-just. Me zo deuet da gontañ krakoù istereal ivez quoi. Ya, ya. Me 'mije c'hoant, bon, ar zag ar politik, me 'mije c'hoant kontañ deoc'h rimadelloù. Diwar un istor bet klevet.